ükskord talvel mõtlesin, et oh, praegu maastatud hea, näen 40, kui võtab vähem pütet, lõpuks ikka maastatud ja 40 hea. Äge triibuline särk on. Siin meremees. Tiimi värk. Kõikutame ikka, noh, laeva kõige. Jaa. Päev. Ilmselt kõik suunud on. Märgid on väljas, kui meil pindid saame. Tulevad. Kira rooli ka. Olete ikka sõida? Külma kerkega. Ma ei tea, mingi õnnetu suhtu. Midagi tilgub. Õli põleb. Mootor läks katki ja siis läks mu õli põlema. Jah, kollektor. Aba, mina ise ei ole ka. Ei ole ka. Kuulge, siin on sügav! Teised siia sügav vahest. Ja te rõõgult on vaata. Onu sõida, tõi nüüd tööda. Näeme. Näe tõi nüüd siit kui krossi jääb. Võib tähele ma nüüd, siis emmele ka võtta. Ja kui krossi nüüd kutuma. Välja. Nii. Kui auto ei saa. Nii. Näe tõi tõi. Ja täis muda see. Äus auto. Aita auto välja, aita auto välja. Küll Roman su välja tõmbab. Hei! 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 Hei
ilusti musta. Lohe. Olja, näe. Tätä on presti kiko vasta. Oli stavin oppi. Loissa, ole se ettelme! Hakkab tulema, kes on Eesti ja tegivad. Poistu näda! Hoida! Poistu näda koga! Hoida! Hoida! Arvud läheb pimedaks või? Yeah.
Joel Purga, Kiur Ojala, Tarumiste, Kamanda Panomeron Prista, Edwin Vansovits, Kaitis Viidings, I Kreti Miesta, Kamanda Prista 3, Tarvo Kruusimäe, Joonas Oja. Mis nüüd? Oh, jah. Isa, tähelepanu, üks isa, kes kaotas oma lapse plätu ära ja suurest vihast viskas ka teise plätu mundasse. Sinu plätud on välja kaevatud ja toodud siia infoteki juurde. Sa saad kätte ilusad roos. Sinuga mootori kokku jooksutamine algab orienteeruvalt umbes kell 7. Ja võime nii palju öelda, et hetkel... No, kes on lähedal siin viisi joone juures, siis võite kaata elada ja aplaudida. Thank you.